Clwyd Morgan, dyn ni yma ar gampws Prifysgol Aberystwyth, lle mae myfyrwyr Pantycelyn yn protestio yn erbyn cau yn neuadd Breswyl. Be di ymateb y Brifysgol i'r protest yma? Ni wedi cael cyfarfod adeiladol yn barod gyda rhai o gynrychiolwyr y myfyrwyr, ac yn amlwg i ni'n weddus iawn i rando ar y pryderon newydd sydd wedi dod i'r golwg yn ystod ychydig wythnosau diwethaf yma. Oherwydd mae'r cynlluniau wedi bod ar y gweill ers 5 mlynedd, ac i ni'n credu bod yna sail o ymgynghori wedi bod gyda ni ar gyfer y cynlluniau hynny, bod nhw'n mynd i ddarparu llety gwell o ran safon a pharhad i'r ethos cymunedol Cymraeg clos arbennig sydd yma ym Mhrifysgol Aberystwyth. Ac felly os oes pryderon newydd yn dod i'r golwg, wel i ni'n barod iawn i drafod hynna a gwrando ar y myfyrwyr. Cwyn y myfyrwyr, dyn ni wedi bod yn siarad o'r bore yma, ydy bod yna lot o drafod wedi bod yn digwydd, ond bod eu cwynion nhw wedi bod yn cael ei anwybyddu. Beth eich ymateb chi hynny? Wel, mae ymgynghori wedi bod yn digwydd ers ymroni 5 mlynedd fi'n credu erbyn hyn. Mae llawer o sylwadau cychwynnol y myfyrwyr ynglyn â cynlluniau a'r gobeith o gael llety gwell o ran safon iddyn nhw wedi cael sylw penodol yn y cynlluniau. Felly mae llawer o ddarpariaethau y llety newydd yn Fferm Penglais fel datblygiad newydd y llety'r brifysgol yn cynnwys hynna, yn cynnwys gofod cymdeithasol, gofod ar gyfer swyddfa, gofod digonol ar gyfer ymarferion, pethau ymarferol iawn fel côr aelwyd Pantycelyn. Felly ni'n credu bod ni wedi mynd y ffordd bell iawn i wireddu y deheuadau hynny. Ond os oes yna bethau sydd wedi codi o'r newydd, a bod barn y myfyrwyr yn teimlo bod eisiau edrych o'r newydd a rhai agwedd o'r cynlluniau. Ni'n barod i eistedd lawr a trafod. Ac mae yna ddiwrnod agored yma heddiw, mae'r myfyrwyr yn cau y ffordd y brif fynedfa i'r Brifysgol ar hyn o bryd. Faint o broblem hyn yn achosi i chi? Wel, ni'n parchu'n fawr iawn yr hawl i protestio. Mae protestio wedi bod yn gyfrifol iawn ac yn sicr yn ffordd i ni'n meddwl sydd yn ddigon teg o safbwynt tynnu sylw at rhywbeth sydd o bryder i'r rai o'r myfyrwyr sydd yma heddi yn protestio. I ni wedi cael diwrnod go lwyddiannus ohoni ar hyn o bryd, ac i ni'n frwd iawn dros groesawu y myfyrwyr newydd sydd yn edrych ar ddarpariaethau gwahanol ac yn brolio wrth gwrs wrthyn nhw ynglyn â datblygiadau megis llety Penglais, buddsoddiad mawr sydd wedi bod mewn cyfleusterau dysgu a hefyd ehangu y ddarpariaeth addysgol trwy gyfrwng y Gymraeg sydd gyda ni ar draws yr athrawfeydd.